Qhov no yog Daddy, peb tus Daddy nws laus heev, nws muab qub rau kuv na. Daddy, koj hais cas rau kuv? Kom koj mus txog laj fab, vam kom tau noj tau toob fab, laj fab kom tau noj toob fab, kom tau pub laj fab, kom muaj ntsis toob fab, kom muaj tub, kom koj noj ua npluag. Thank you, ua tsaug na. Tus no yog peb tus Daddy. Koj mus tsheej xyoo los? 120. 120 no lauj. Qhov no ib qho khuam khuam hnub no nws muab rau kuv na. Nej sawv daws saib os. Poj pov poj tis yog puag tom qab kuv ntaus phom pob cua nawb. 120 xyoo kiag na, tus Daddy no na. Tus xeev, tus no yog tus moog lawm. Tab sis kuv has tus me, kuv cawm teg, kuv siab tsis tawg kuv, kuv coj kuv mus tsev, kuv tuag tag kuv ces nyob. Cov yog Suav ne, Suav has tas nyob ib txhis, nyob ib txhis los. Kuj sam. Wow, nyob Hoob Xas, koj muaj noj muaj haus, noj tsis tag haus tsis tag, koj yuav pom hum nyob tam sim. Tsis tuag yooj yim os. Tsis tuag yooj yim thiaj li mus tuag tag. Tus no Daddy ne, 120 xyoo ne. Tus qau, mob mob lub luj, kuv yog tus muaj pawj, kuv yuav lub rab qau rov qab luj tuaj, kuv yuav lub noob qais rov qab luj tuaj, es kuv khuv puab tag, kuv cov txiv ntxawm ces thov puab yeej luj luj lawm hab tus puab tsis hu puab cev puab, ces puab cov tsaj ntsha tsis paab puab lawm, puab hais tuag tag lawm. Kuv txiv ntxawm tuag tag tom qab yug txiv ntxawm Tswb txiv ntxawm Xab thiab, tais puab tuag tag, yog txiv ntxawm tuag tag, cov kuv tuaj leeg nyob tom qab kuv lawm ces ntshe kuv hais tas. Koj qhia kuv saib koj lub npe hu cas. Kuv lub npe yog Pav Xwm. Kuv lub npe thaum ub kuv yog Tub Xwm. Tub Xwm. Tub Xwm Kws Hlau yog kuv. Tam sim no koj lub npe laus ne hu cas? Pav Xwm. Pav Xwm. Daddy yog ib tug Daddy muaj hmoo na. Muab tshuaj keej heev na. Nws muaj muaj hmoo na, 120 xyoo nws tseem nyob na. Ua li. Los tus nyiaj tag, tsis tawm xwb, kuv qha kom zoo zoo rau nej, tuaj neeg tib si. Ua li. Mas tuaj kawm ntawm koj. Koj txiv nco ntsoov lawm, wb mus tsev sawv. Wb so lawm wb mam mus. Ok. Tsis tawm tsis ntshav tuaj neeg, tsis tawm tsis ntshav tshaj no ntau tuag tuag heev. Kawm sab tsis tawm kuv ces mas ua li. Kawm kuv kawm tus ntawm Suav, kawm tus Nyab Laj, tuaj pw kuv lub tsev, nyob kuv lub tsev, ua kuv tsev, ces kuv puab tuaj qha kuv tsev. Kuv kuv hlub hlub tuab neeg. Ok, ua li na Daddy na. Ua tsaug na. Ua li os. Kuv tso koj tos kuv tsis has, es tso muab tso. Kuv has tsis me. Qhov nyaj yog kuv lawm. Tsis yog nyaj, yog kawg rau kuv. Qhov kub yog kuv lawm. Kuv yog tus kawm tau qhov nyaj qhov kub twb tsis tas tas li tas. Es kuv tsis qha. Tsis qha, peb tsis qha cov tshuaj ko lawm, tsis qha hais tias hnub no koj muab rau koj zoo zoo rau kuv no xwb. Koj cov tshuaj mas kuv tsis kam qhia os. Tsis qhia. Qhia mas qhia hais tias hnub no peb Daddy muab tau ib tug ib qho khoom plig zoo. Ib leeg tub no ne, no ne, tus me tub hlob ntag ho. Tag, dlaj, txha nyaj txha kub. Ua tsaug daddy, ua tsaug na. Tus no yog peb tus daddy na, nws thiaj muaj 105 xyoo lawm na. Tus no peb tus phauj, tus no tus yawg laus. Laus lawm. Ces luag cov laus laus no plhws taub hau tiag li. Nej paub tias lawv cov laus no muaj koob hmoov plhws tej me nyuam thiaj li ho. Yeah.